Guarda Jestaun Munisípiu Dili muda vendedores iha Kampung Baru ba Bazar Baratu ne'ebé lokaliza iha Moruk Laran durante fulan rua. Ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili hahú muda vendedór sira ne'ebé durante ne'e fa'an sasán iha estrada públiku iha Kampung Baru ba Bazar Baratu, ne'ebé emprezáriu timoroan Ricardo New prepara no oferese rai hektare ida hodi fasilita vendedór sira hodi halo atividade negósiu iha tempu loron Natál no tinan foun iha fatin refere. Xefe ekipa Jestaun Munisípiu Dili, Gaspar da Silva, hateten, sira sei muda hotu vendedór sira ne'ebé sei kontinua fa'an sasán iha estrada públiku sira-ne'e ba hotu iha Bazar Baratu ne'ebé prepara ona. Ba iha hatete katak kuandu bainhira halo atividade negósiu labele iha estrada públiku ou paseiu leten sira. Ida-ne'e mak ne'e sidadaun kontra ba lei. Lei númeru 33/2008 kona-ba ijiene no orden públiku. Ami ba aviza vendedór sira ne'ebé mak ami halo levantamentu ne'e bele ba tama hotu ba iha fatin ne'ebé sira prepara. Prontu, ami garante tanba agora mak foin sesta-feira ami koordenasaun i kompañia mós nia fó hela nia mapamentu be Bazar Baratu ne'e. I iha ne'ebá mós fatin ne'e kapás tebetebes, luan, ne'ebé agora ami ba koordena kompañia i ami mós ba aviza no vendedór sira para atu nune'e sira bele hola fatin iha ne'ebá para halo fatin refere, movimentu di'ak liután. Autoridade Munisípiu Dili mós koordena ona ho xefe suku Caicoli hodi loke tan Bazar Baratu durante fulan ida resin iha eis edifísiu finansas iha tempu Indonézia iha Caicoli, Dili, atu fasilita vendedór sira bele fa'an sasán iha tempu loron Natál no tinan foun. Tanba tinan liubá ne'e ami sempre uza ema nia rai, rai privadu iha Colmera. Uluk liu ami iha Bertais, depois ami muda mai Santa Iho, ne'e rai privadu, señór Ted Lai nian, maibé tinan ida-ne'e ami halo konfirmasaun la iha solusaun, entaun prontu. Husi autoridade munisípiu Dili nian, adjuntu halo ligasaun ho jestaun merkadoria, i depois ho mós xefe suku Caicoli, xefe aldeia sira hotu, haruka ami mai prenxe hela fatin ida-ne'e. Hodi hala'o ami-nia atividade hanesan tinan-tinan ne'ebé mak ami halo. I ami hetan autorizasaun husi sira, no sira fó oportunidade ba ami to'o iha dia 31 de janeiro. Ba hanesan hola espanduk para oinsá avansa ne'e, ami bele taka espanduk iha fatin-fatin portaun sira-ne'e para ema bele tama. Depois ami sei haree ahi, liga ho komunidade sira besik ne'e para sira bele apoiu sira-nia konta. Ha'u ko'alia fali ida uluk ne'e kuaze besik 70, 80, maibé ida-ne'e tanba tarde uitoan. Haree prenxe ne'e kuaze 30 hanesan ne'e hetan, 30 hanesan ne'e hetan. Maibé balu-balu sei mai nafatin, balu-balu sei prenxe nafatin. Sira ohin mós balu sei mai husu para atu taka tan fatin. Ha'u hanoin avansa ne'e mós balu sei mai tanba ami-nia tempu ne'e sei to'o kedas iha dia 30, 31. Bazar Baratu iha Comoro ne'e loke ona iha sesta-feira foin lalais ne'e husi governu, liuhusi Diretór Jerál Komérsiu. Tuir informasaun ne'ebé hetan husi komisaun organizadora katak, sei la autoriza jogu sira atu loke iha Bazar Baratu ne'e. Abraão Amaral, GMN.